Ukraine, Kabarashvihake, Perati Islam, Familia Zuka, Familia Ibrahimit, and Ronadalin de Sredo. Со кратки се останати од кавески персонал, како прво би сакале да ви се извинаме за денешното тоцање, кое што беше предизвикано од маглата во Скопје утрово. Ви благодариме уште еднаш на вашето разбирање и соработка. Сега сме спремни за полетување, ви замолиле да ги врзате вашите пояси, да ги исправите масичките пред вас, како да ги отворите ролетните од прозорите целосно. Од овој момент ви молиме сите електронски уреди да бидат на флайт мод или целосно исклучени, а консумирањето алкохол не, кој што не е купен во авионот, пушењето, вклучувајќи ги електронските цигари, се строго забранете за вашите слушатели да бидете целосно посветени на демонстрацијата. The emergency exits are marked with exit signs. This is the случайна опасност, забележени со exit знакови. On this air ground, the total of 8 emergency exits во авиот после 8 излези во случайна опасност.
седнете. Пане, ви молам, седнете. Ladies and gentlemen, welcome to Eindhoven Airport. For the local families, 1:30 p.m. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft will come to its final parking position and the captain will switch off the passenger seatbelts for you. Please open the overhead compartments carefully because those items may fall out and cause injuries. The smoking is still not permitted until you reach a designated smoking area outside terminal building. On behalf of today's captain, Hemonides Sokratis and the rest of the crew, we would like to once again apologize for today's delay and any inconvenience caused by it. Thank you very much for your patience and cooperation. Have a nice, pleasant stay in Netherlands. Have a nice day and goodbye. Дами и господа, добре дошли в Eindhoven, където локалното време е 1:30 по-пладне. Ви молим да останете седнати с обвързани пояси, седлака капитан от него изключи знакът за задължително образуване и седлака вилно от него до своята финална паркинг позиция. Ви молим отварайте ги от елите за бага внимателно, за да се избегнат мощни повреди. Пушенето е сим, ще е строго забранено, седлака не излизате от терминалната сграда. Теничният капитан Хемонидис Сократис и останатият капитански персонал още еднъж ви се извинува за днешното туцане и сите неприятности, които може да ги предизвика. Още еднъж ви благодариме на вашето разбиране и съработка. Имате приятен престой в Холандия, имате обалдени приятели.